Isaka mwana wanjye wahora nakubwire kidogo Isaka mwana wanjye nakubwire Abraham Sabina endajana mwana wawe umwana wawe w'ikigeni ukunda Isaka uje mu gihugu cy'ibonye umutange ikimazi cyo kose ku musozi nzokubarira jewe Isirayeli. Ntugire icyo ukoze umwana ntugire icyo ukubwira kuko rero umenye ko ubarwa Bamugihugu cyane no mu muryango wayo no mu nzu ya so uje mu gihugu nzokwereka nanjye nzoguhindura ubwoko bukomeye nzoguhuriza izina ryawe ndaribwire urangiranwa n'abandi baze bagiye umugisha ku bwawe abazoguhezagira nanjye nzobahezagira kandi abazokuvuma nzobavuma kandi muri wewe niho imiryango yose yo mu isi nzorohera umugisha jewe uhoraho bivuze. Igihe cy'ubona kobe mu gihugu ndimo kogenderana Abraham
uhoraho 아브라함, unamura amaso yawe uhera hagati aho witegereze iburaruko ibumanuko iburasirazuba iburengerazuba iki gihugu cyose ubonye niwe uhoraho n'urubyaro rwawe rushyitse ibihe byose kandi ukugwiza urubyaro rwawe runage umukungu wo hasi nawe urushobora kwagura umukungu wo hasi n'urubyaro rwawe nabwo uhari va hasi ugendure iki gihugu iyo kiva kikagera kuko ari wewe uzogira ariko kandi uhoraho n'ababivuze kandi yasezeranye ashyitse kuko ibyo yavuze byo byari bikomeye cyane reka n'ibisigaye bikora Amen.
mugabo menga none twavuze ko tugiye gutanga ikimazi yego kubera nacananano oya mwana uhoraho araduha ikibazo azaduha ugira ikibazo menga gitawe uhora ataduha ikimazi mwana wanje oya sinoroshye uratufata kumena bwacu karibu cyane hanyuma baguha ikibazo ego turabe subiza kombe ntugire icyo ukoze umwana ntugire icyo umubwira kuko none umenye ko ubaha kuko utari umwana wawe kandi ari kimwe Ikibazo, ntibakimuha.